I am grateful for President Russell M. Nelson's Tē maoro nei au nō te piʻiraʻa tohu pūai a te Peretiteni Russell M. Nelson o te Tāviniraʻa Mitionare, e i te parau poroʻi mitionare faʻauru a te Peretiteni M. Russell Ballard i teie poʻipoʻi. Nō te hōʻē tonoraʻa mitionare i te fenua Peretāne i te hopeʻa o te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tiʻa iāʻu ʻia feruri i niʻa i te mau ʻohipa pae vārua faufaʻa tei riro ei niu nō tāʻu faʻaotiraʻa ʻia tāvini ei mitionare. I te 15raʻa o tōʻu matahiti, e 20 ia matahiti tō tōʻu tuaʻana matahiapo here, ʻo Joe, e matahiti maitaʻi ia nō te haere i te mitioni. I te fenua Marite, nō te peʻapeʻa i te fenua Korea, e mea iti roa tei faʻatiʻahia ʻia tāvini. Hōʻē anaʻe ʻo tē nehenehe e piʻihia i roto i te pāroita tātaʻitahi i te matahiti hōʻē. ʻUa tupu te māere i te taime a ani ai te ʻepetitopo iā Joe ʻia hiʻopoʻa i taua ʻohipa ra e tō māua metua tāne. Tē faʻaineine ra Joe i te tāpaʻoraʻa iāna nō te haʻapiʻiraʻa taote. E ʻere tō māua metua tāne i te mea itoito i roto i te ʻĒtārētia, e ʻua faʻaineine ʻoia i te moni nō te tauturu iā Joe, e ʻaita ʻoia i pāturu maitaʻi i te manaʻo ʻia haere Joe i te mitioni. ʻUa parau Pāpā ē, e rahi aʻe te maitaʻi tā Joe e rave nā roto i te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa taote. ʻUa riro te reira ei fifi rahi i roto i tō mātou ʻutuāfare. I roto i te hōʻē ʻāparauraʻa maitaʻi roa e tōʻu taeaʻe matahiapo paʻari e te hiʻoraʻa maitaʻi, ʻua faʻaoti aʻera mātou ē, tē vai ra e toru uiraʻa nō niʻa i taua faʻaotiraʻa ʻia haere i te mitioni e ʻia faʻataere i tāna haʻapiʻiraʻa. ʻA tahi, e mea hanahana ānei Ietu Metia? Piti, e parau mau ānei nā te Atua te Buka a Moromona? E te toru, e perofeta ānei Iotefa Temita nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai? Mai te mea e ʻē te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa, e mea māramarama maitaʻi ia ē, e rahi aʻe te ʻohipa maitaʻi tā Joe e rave i roto i te hopoiraʻa i te ʻevaneria a Ietu Metia i te ao nei, i te riro ʻoiʻoiraʻa ei taote. I taua pō ra, ʻua pure au mā te ʻūʻana e te manaʻo pāpū. ʻUa haʻapāpū maitaʻi mai te Vārua mā te pūai rahi iāʻu ē, e parau mau te mau pāhonoraʻa i teie nā uiraʻa e toru. ʻUa riro mau teie ʻohipa faufaʻa rahi nōʻu. ʻIte aʻera vau ē, te mea faʻaotiraʻa atoʻa tāʻu e rave nō te toeʻa o tōʻu oraraʻa, e faʻauruhia ia e te mau parau mau. ʻUa ʻite atoʻa vau ē, e tāvini au i te hōʻē mitioni, mai te mea e anihia mai au. I te roaraʻa o te hōʻē oraraʻa tāviniraʻa, e te mau ʻohipa pae vārua i tupu, ʻua tae mai te hāroʻaroʻaraʻa iāʻu ē, faʻafāriuraʻa mau, ʻo te hopeʻaraʻa ia o te fāriʻiraʻa mā te ʻāʻau tae i te hinaʻaro o te Atua, e arataʻihia tātou e te Vārua Maitaʻi i roto i tā tātou mau ʻohipa. ʻUa roaʻa aʻena tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō niʻa i te huru atu o Ietu Metia ei Faʻaora nō te ao nei. I taua pō ra ʻua fāriʻi au i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū pae vārua o te Buka a Moromona e te perofeta Iotefa Temita. ʻUa riro Iotefa Temita ei mauhaʻa i roto i te rima o te Fatu. E haʻapūaihia tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, ʻia ʻite anaʻe ʻoutou i roto i tō ʻoutou māfatu nā roto i tā ʻoutou mau pure ē, ʻua riro Iotefa Temita ei perofeta, ei mauhaʻa i roto i te rima o te Fatu. I roto i nā matahiti e vaʻu i maʻiri aʻe nei, hōʻē o tāʻu faʻaueraʻa ʻohipa i roto i te Tino 12 ʻĀpōtetoro, ʻo te hiʻopoʻaraʻa ia e te taiʻoraʻa i te mau puʻe parau faʻahiahia atoʻa a Iotefa Temita, e te mau parau e te māʻimiraʻa tei arataʻi atu i te neʻineʻiraʻa o te puta Te Feiā Moʻa. ʻUa pāpū, ʻua pūai rahi roa, e ʻua maitaʻi roa atu tōʻu ʻiteraʻa pāpū e tōʻu faʻahiahia nō te perofeta Iotefa Temita, i muri aʻe i tōʻu taiʻoraʻa i te mau haʻapāpūraʻa faʻauru. ʻUa riro te ʻiritiraʻa a Iotefa Temita i te Buka a Moromona nā roto i te hōroʻa o te mana o te Atua ei mea faufaʻa rahi. E mea au maitaʻi, e mea pāpaʻi nehenehehia te Buka a Moromona, e tei roto te mau pāhonoraʻa nō te mau uiraʻa rarahi o te oraraʻa. ʻO te tahi faʻahou ia ʻite nō Ietu Metia. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, e taʻata parautiʻa ʻo Iotefa Temita, tei ʻī i te faʻaroʻo, e e mauhaʻa ʻoia i roto i te rima o te Fatu nō te hōpoi mai i te Buka a Moromona. E hōroʻa mai te mau heheuraʻa e te mau tupuraʻa ʻohipa i pāpaʻihia i roto i te haʻapiʻiraʻa tumu e te mau fafauraʻa, i te mau tāviri, te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa e tītauhia nō te faʻaoraraʻa e nō te faʻateiteiraʻa. ʻAita te reira e faʻaʻite noa mai i te mau mea faufaʻa e tītauhia nō te haʻamau i te ʻĒtārētia, tē hōroʻa atoʻa mai ra rā i te hōʻē haʻapiʻiraʻa tumu hōhonu ʻo tē tauturu ia tātou ʻia māramarama. E e hōroʻa mai tātou te hōʻē hiʻoraʻa ātea mure ʻore. Hōʻē o te mau hiʻoraʻa rau o te tiʻaraʻa perofeta o Iotefa Temita, e ʻitehia ia i roto i te tuhaʻa 76 o te puta Fafau. E ʻāʻamu māramarama maitaʻi nō te ʻōrama o te mau ao, tae noa atu i te mau pātireia hanahana, ʻo tā te perofeta Iotefa e Sidney Rigdon i fāriʻi i te 16 nō te Fepuare 1832. I taua tau ra, tē haʻapiʻi ra te rahiraʻa o te ʻĒtārētia ē, eʻita te tāraʻehara a te Faʻaora e hōroʻa i te faʻateiteiraʻa i te rahiraʻa o te taʻata. ʻUa tiʻaturihia ē, ʻo te tahi noa pae o tē faʻaorahia, e te rahiraʻa o te taʻata, ʻua faʻataʻahia ïa nō te haere i hāte, tae noa atu i te mau haʻamāuiuiraʻa hope ʻore, mā te pūai riʻariʻa e te faito ʻore. Tē hōroʻa mai nei te heheuraʻa i roto i te tuhaʻa 76, i te hōʻē ʻōrama hanahana o te mau faito o te hanahana, i reira hoʻi te rahiraʻa o te mau tamariʻi a te Metua i te ao ra, tē vai itoito noa i roto i tō rātou huru hou tē tahuti nei, e haʻamaitaʻihia ai i muri aʻe i te haʻavāraʻa hopeʻa. ʻUa riro te ʻōrama nā faito hanahana e toru, terā te mea haʻehaʻa roa, tei hau aʻe i te mau ʻite atoʻa. E pātoʻiraʻa ïa i te haʻapiʻiraʻa tumu pūai i taua taime ra, e mea hape rā ia au i te parau ē, ʻua faʻataʻahia te rahiraʻa o te taʻata nō te haere i hāte. ʻIa ʻite anaʻe ʻoutou ē, e 26 noa matahiti tō Iotefa Temita, ʻua riro mau ʻoia ei mauhaʻa i roto i te rima o te Fatu. I roto i te 97, ʻīrava 17 o te tuhaʻa 76, ʻua faʻaūruhia ʻoia ʻia faʻaʻohipa i te taʻo ra parautiʻa ʻore, ʻeiaha rā anatemaraʻa, mai tei faʻaʻohipahia i roto i te ʻEvaneria a Ioane. Mea anaanatae mau ʻia ʻite ē, 45 matahiti i muri mai, hōʻē tiʻa faʻatere nō te ʻĒtārētia nō Peretāne, ʻo Frederick Farrar tei pāpaʻi i te oraraʻa o te Mesia. ʻUa haʻapāpū ʻoia ē, te tātararaʻa o te parau anatema i roto i te pāpaʻiraʻa a te ariʻi Iakobo, ʻo te hopeʻaraʻa ïa nō te mau hape o te ʻiritiraʻa o te reo Hepera. I tō tātou nei anotau, e rave rahi tē fāriʻi i terā manaʻo ē, ʻaita tō te reira e hopeʻaraʻa nō te hara. Tē pāruru nei rātou i te fāriʻiraʻa hope ʻore i te hara mā te tātarahapa ʻore. ʻAita tā tātou haʻapiʻiraʻa tumu heheuhia mai e pātoʻi noa nei i te manaʻo ē e faʻautuʻahia te rahiraʻa o te taʻata i hāte. Tē haʻapiʻi atoʻa nei rā ē, e tītauhia te hōʻē taʻata ʻia tātarahapa hou ʻa tomo ai i roto i te tāraʻehara o te Faʻaora e ʻia fāriʻi i te pātireia tiretiera. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua riro mau Iotefa Temita ei mauhaʻa i roto i te rima o te Fatu nō te faʻaara i te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai o tāna ʻevaneria. Maoti te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai o te ʻevaneria a Iesu Mesia, tē māramarama nei tātou i te faufaʻa o te tātarahapa e te mau ʻohipa parautiʻa. Tē māramarama nei tātou i te faufaʻa rahi o te tāraʻehara a te Faʻaora, e tāna mau ʻōroʻa, te mau fafauraʻa faʻaora, e terā e ravehia i roto i te hiero. ʻUa riro te mau ʻohipa parautiʻa ei mau hotu nō te faʻafāriuraʻa. E faʻatupuhia te faʻafāriuraʻa mau, nā roto i te fāriʻiraʻa tāmaitaʻi e te faufaʻa ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua. Te mau hopeʻaraʻa e te mau haʻamaitaʻiraʻa i muri mai i te faʻafāriuraʻa, ʻo te hau mau ïa, e te vai maitaʻi, e te fāriʻiraʻa i te ʻoaʻoa hope, noa atu te mau vero o te oraraʻa. E taui te faʻafāriuraʻa i te Faʻaora i te taʻata tino, e taʻata haʻamoʻahia, fānau-faʻahou-hia, e te viʻiviʻi ʻore. Hōʻē taʻata ʻāpī i roto ia Iesu Mesia. E rave rahi tē pārahi nei i te ātea ē, i te parau mau nō te mea ʻaita tātou i ʻite i hea e ʻitehia ai. E aha te mau tītauraʻa nō roto mai i te faʻafāriuraʻa? I roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty, ʻua ʻite te perofeta Iotefa ē, e rave rahi tē pārahi i te ātea. I roto i te tuhaʻa ʻōmuaraʻa o te Fatu nō te haʻapiʻiraʻa tumu, ʻua vauvauhia mai te hōʻē faʻahitiraʻa parau. ʻUa parau ʻoia, nō reira, ʻo vau ʻo te Fatu, nō tōʻu ʻiteraʻa i te ʻati rahi o tē tae mai i te mau taʻata o te ao nei, ʻua tiʻaoro atu vau i tāʻu tāvini ia Iotefa Temita tamaiti, e ʻua parau atu iāna mai te raʻi mai, e ʻua hōroʻa atu i te mau faʻaueraʻa iāna. E ʻua parau faʻahou ʻoia, ʻia porohia atu te ʻīraʻa o tāʻu ʻevaneria, e te feiā paruparu, e te mau ʻite ʻore hoʻi, i te mau hopeʻa o te ao. Tei roto te mau mitionare rave tāmau, tei roto tātou tātaʻitahi. E tiʻa ʻia riro te reira mai te hōʻē mōrī laser nō te mau taʻata atoʻa tei haʻamaitaʻihia. Tē ani manihini mai nei te Faʻaora ia tātou ʻia riro ei reo nōna, e ei rima nōna. E riro te here o te Faʻaora ei mōrī arataʻi nō tātou. ʻUa haʻapiʻi te Faʻaora i tāna mau pipi, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi. E ʻua parau ʻoia ia Iotefa Temita, ʻa poro haere i tāʻu ʻevaneria nei i te taʻata atoʻa ʻo tei ʻore i fāriʻi i te reira. Hōʻē hepetoma i muri aʻe i te haʻamoʻaraʻahia te hiero nō Teterani i te 3 nō ʻEperēra, matahiti 1836, e Tāpati Pāta, ʻUa fā mai te Fatu i roto i te hōʻē ʻōrama nehenehe ia Iotefa e Olive Tautere. ʻUa fāriʻi te Fatu i te hiero e ʻua parau maira, ʻo te haʻamataraʻa teie o te haʻamaitaʻiraʻa o tē niniʻihia atu i niʻa i te mau upoʻo o tāʻu mau taʻata. I te hopeʻa o te ʻōrama ʻua fā mai Mōte. E ʻua hōroʻa mai i te mau tāviri nō te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera, mai te nā tuhaʻa e maha i te ao atoʻa nei nō te arataʻi mai o te nā ʻōpū 10, mai te fenua i ʻApatoʻerau. Te Peretiteni Nelson, tō tātou perofeta, tē mau nei i te mau tāviri, tē haʻapiʻi i te poʻipoʻi. ʻOutou te feiā ʻāpī tamāroa, ʻua faʻahaerehia ʻoutou nō te taime, i reira te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera tei fafauhia e tupu ai. ʻA tāvini ai ʻoutou i tā ʻoutou misiōni, tē rave nei ʻoutou i te hōʻē ʻohipa faufaʻa rahi. Nō te faʻariro i te tītauraʻa a te Faʻaora ʻia poro i tāna ʻevanelia ei tuhaʻa ʻo vai mau tātou, e tiʻa ia tātou ʻia faʻafāriuhia i te hinaʻaro o te Atua. E tiʻa ia tātou ʻia here i tō tātou mau taʻata tupu, ʻia faʻaʻite i te ʻevanelia a Iesu Mesia i faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, e ʻia ani i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai e hiʻo. Ei mero nō te ʻĒtārētia, tē poihere nei tātou i te pāhonoraʻa a te perofeta Iotefa Wentworth, taʻata pāpaʻi. Tē tītorotoro ra ʻoia i te mau haʻamāramarama nō niʻa i te ʻĒtārētia. ʻUa ʻōpani Iotefa i tāna pāhonoraʻa mā te faʻaʻohipa i te faʻanahonahoraʻa o te parau mau. Tē faʻaʻite ra te faʻanahonahoraʻa mā te māramarama maitaʻi i te mau mea e tiʻa ʻia ravehia. ʻAore roa e rima viʻiviʻi e nehenehe e tāpeʻa i te ʻohipa ʻia haere i mua. E tupu paha i te rahi te hāmani-ʻino-raʻa, e ʻimi paha te feiā ʻino i te mau rāveʻa piʻo, e ʻāmui tahi te mau nuʻu tamaʻi, e parauhia te parau faʻaʻino, ʻāreʻa te parau mau a te Atua ra e haere tāmau ïa i mua. Te hanahana e te tiʻamā e tae roa atu i roto i te mau fenua atoʻa, e fārerei i te mau vāhi atoʻa, e tāmā i te mau fenua atoʻa, e ʻatu i roto i te mau tariʻa atoʻa, e tae roa atu i te taime e oti hope roa ai te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, i reira hoʻi Iehova rahi e parau ai, ʻua oti te ʻohipa. Te piʻiraʻa terā o te pū nō te mau uʻi o te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei. I roto i te vārua o te faʻanahonahoraʻa o te parau mau, tē ʻoaʻoa nei mātou ē, i roto i te hōʻē maʻi peʻe nā te ao atoʻa nei, ʻua faʻaʻite te mau mitionare haʻapaʻo maitaʻi i te ʻevanelia. E te mau mitionare, ʻua here mātou ia ʻoutou. Tē ani mai nei te Fatu ia tātou tātaʻitahi e faʻaʻite i tāna ʻevanelia nā roto i te parau e te ʻohipa. I roto i tō tātou iho faʻafāriuraʻa, tē vai ra te hopoiʻa nō te faʻaʻite i te ʻevanelia a Iesu Mesia. I roto i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia, tei roto te faʻarahiraʻa i tō tātou faʻafāriuraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e te vaiihoraʻa i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E haʻamaitaʻi tātou ia vetahi ʻē, ʻia fāriʻi i te hōʻē tauiraʻa rahi o te ʻāʻau. Tē vai mau ra te ʻoaʻoa mure ʻore i roto i te tautururaʻa ʻia arataʻi mai i te mau vārua i roto i te Mesia. Te haʻaraʻa nō te faʻafāriu mai i te hōʻē taʻata, ia vetahi ʻē. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.